¿Esto llaman cañón? Parece una estufa vieja, soltó el oficial estadounidense, golpeando con la bota la cureña astillada que había visto en la bocacalle. Sus hombres rieron, seguros, con los uniformes impecables, bayonetas brillando al sol. No aguantarán un minuto, añadió, acomodándose los guantes como quien se prepara para un desfile, no para una batalla. El eco de su burla rebotó en las paredes de cal, entre balcones con ropa tendida y puertas de madera chamuscada por fogonazos anteriores. Nadie en esa calle lo sabía todavía, pero esa risa iba a morder pólvora y sangrar. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos retroceder a empujones. Lo que juraron endeble iba a aplastarlos con hierro. Cambió el viento y trajo un olor espeso a pólvora. Un soldado rascó su cuello por puro nervio, sin entender que el silencio mexicano ya había elegido dónde romperlos. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse, justo cuando creían tener todo medido, contado y humillado. En la penumbra de una casona, al otro lado del muro, los artilleros mexicanos no decían nada. Apretaban las mordazas de cobre, repasaban con trapo aceitado el ánima rugosa, sentían en los nudillos la intemperie vieja de la madera. Un cabo de bigote recio miró la mecha, la acercó a su nariz, olió el azufre y el carbón. Estaba lista. Dos vecinos empujaron una pieza pesada por un corredor estrecho. Las ruedas gimieron contra la piedra. La cuerda les quemó las manos. Uno de ellos, minero de manos curtidas, ajustó un bote de metralla dentro del tubo, y el golpe sordo de la bala contra el fondo sonó como campana de misa. Afuera, el rumor de botas enemigas hacía vibrar las vidrieras. Adentro, nadie respiraba fuerte. Un muchacho sostuvo la bandera doblada y se le pusieron blancos los nudillos. Se oía el chisporroteo de la mecha y el latido de la ciudad entera, guardando aire antes del trueno. No era la primera vez que venían así, convencidos de que México iba a abrir paso, que estas calles eran pasillos de cuartel. Llevaban semanas diciendo que la plaza caería en horas, que los campesinos con machetes correrían ante el primer toque de corneta. Venían del norte con banda de música y cajas de munición que relucían, seguros de que su disciplina bastaba. No entendían este suelo. No entendían que aquí una puerta de madera guarda un fogón encendido detrás y un cañón pegado al quicio. No entendían que las azoteas no son adorno, son trincheras con piedras sueltas listas para caer. Les faltaba aprender lo que cuesta cada metro. Y lo iban a aprender con hierro en la carne. El general había repartido piezas por patios y callejas, escondidas bajo mantas, entre carretas volcadas y sacos de maíz. No había discurso, había pólvora seca y bocas muertas esperando el primer comando. Mientras el oficial estadounidense se acomodaba el sombrero y señalaba la calle con un gesto de superioridad. Del lado mexicano se hizo un silencio de máquina bien engrasada. No había caos, había orden áspero, una mano levantada, un dedo que cuenta 3, 2, 1. El primer fogonazo salió desde la sombra de una puerta, un cañón corto que escupió un bote de metralla a una distancia obscena. El aire se volvió cuchillo. Fragmentos de hierro chocaron contra cascos y hebillas, masticaron las primeras filas y las arrojaron hacia atrás. La calle, hace un segundo llena de pasos marciales, se llenó de gritos rotos. La pólvora raspó la garganta de todos. Antes de que la nube de humo subiera, otro trueno desde un balcón. Una pieza pequeña, montada en una mesa gruesa, vomitó más hierro. Nadie estaba desfilando ya. La madera de las puertas vibraba como tambores antiguos. La columna estadounidense intentó girar para flanquear, pero se topó con un carro atravesado con sacos de grava. A la derecha, un zaguán se reventó, y salió la boca negra de otra pieza,
su boca caliente dibujando un círculo de hollín en la pared. Disparó casi a quemarropa. A esa distancia, la metralla no se abre, se incrusta. Los gritos se hicieron graves, la sangre se mezcló con el polvo y la calle olió a hierro fresco. Un tambor cayó y rodó. Sus golpes huecos quedaron suspendidos entre ladridos y órdenes confusas. «Adelante», quiso decir alguien, pero la palabra se le quebró. Ya no se reía nadie. Desde el patio contiguo, un artillero mexicano jaló de la cuerda, volvió a poner el trapo húmedo, volvió a cargar. La rutina salvaje del cañón. Limpiar, cargar, apretar, soltar. La pared tembló. La voluntad no. En la azotea de enfrente, una muchacha conectó una cuerda a una campana de iglesia para avisar los tiempos. En el patio, un niño traía cubos de agua para enfriar las piezas. El metal ardía como plancha. La piel chisporroteaba si tocabas sin guante. A cada trueno, polvo viejo caía de las vigas como lluvia fina. Los artilleros parecían estatuas manchadas de negro, con ojos encendidos. Uno de ellos, con la camisa pegada al pecho, se permitió una frase corta. Otra. Y otra salió, recta, brutal, cortando el aire. Los estadounidenses intentaron abrir brecha a bayoneta, pero el suelo se les convirtió en trampa. Adoquines levantados, huecos, alambres en los tobillos. Desde un rincón, una pieza más larga giró apenas y disparó en enfilada. El eco se paseó por las fachadas. El humo espeso quemaba los ojos. Nadie soltó la bandera. No era un accidente. Días antes, con las manos curtidas, los vecinos y los mineros habían arrastrado piezas pesadas por corredores imposibles. Habían forrado los pasillos con sacos de tierra para absorber el retroceso. Habían clavado tablones debajo de las ruedas. Habían probado las mechas bajo lluvia. Habían rezado. Habían jurado no retroceder. Un herrero había ajustado con alambre una mira tosca, 2 clavos y un hilo. Fea, efectiva, letal a 50 pasos. Cada ventana tenía un plan. Cada puerta, una boca de fuego esperando la palabra. Cada esquina olía a aceite rancio y pólvora. Sabían que del otro lado venían con banda y tambor, con botas pulidas. De este lado, las uñas negras y la sien latiendo marcaban el compás. El primer cruce sería un matadero controlado. El oficial que se burló quiso ordenar retirada parcial para rearmar la línea, pero el callejón por donde entraron ya no existía. Era humo, clavos, astillas y un rugido bajo de hombres que aguantaron el pulso. Los cañones mexicanos no eran bonitos, eran tercos. Disparaban botes de metralla hechos con clavos, balines y monedas viejas, lo que hubiera. Al salir, aquello era un enjambre. Los cascos, antes relucientes, quedaron abollados, las correas reventadas, las manos temblando sin saber si soltar el fusil o la dignidad. En los segundos silencios entre disparos, se escuchaba el gotear de sangre sobre piedra. Alguien desde el lado estadounidense gritó por refuerzos. La respuesta fue otro trueno que partió una columna de madera y la convirtió en astillas que se clavaron en su rostro. En los patios, las voces eran pocas, secas, a punta bajo, a la altura del cinturón. Espera a ver el blanco de los ojos. Esa era la regla. No había desperdicio. Las manos callosas se movían con una precisión que no nació en academias. Nació en minas, en campos, en talleres. El humo hacía un techo bajo y pegajoso. Cada respiración era una cuchillada en la garganta. La ropa se llenó de puntos negros de pólvora. Una abuela, detrás de una celosía, rezaba y contaba disparos en voz baja, como quien cuenta canastas. Sabía que cada uno estaba cobrándoles algo. Al tercer trueno, la calle ya era una galería de ecos. Los cascos estadounidenses arrastraban, sin ritmo, y los oficiales se miraban sin certezas. De pronto, aquel no aguantarán un minuto
Parecía una broma cruel, que ya no tenía dueño. Los refuerzos estadounidenses llegaron con prisa y humo propio, intentando abrir la calle a punta de fuego. Pero el plan ya estaba cerrado. Desde un tejado, los mexicanos habían montado una pieza más, corta y con boca ancha, cargada con guijarros envueltos en trapo. El fogonazo iluminó tejas húmedas y dejó víboras de luz perdiéndose en el humo. A nivel de suelo, otra pieza, escondida detrás de un carro, soltó su rugido hacia las piernas. Las botas se tropezaron con las botas. El miedo metió mano. Hubo quien se llevó las manos a los oídos por instinto, y en ese gesto perdió medio segundo y el paso. Ese medio segundo aquí valía una vida. Un tambor, ya sin dueño, siguió golpeando contra la piedra hasta quedar quieto, como si también supiera que el desfile se había terminado. Un oficial estadounidense levantó su sable, pero el brillo no sirve de escudo. Un pedazo de metralla rebotó en la hoja y le cortó la mejilla. Se tocó la sangre con incredulidad, como si la herida hubiera llegado desde otra época. Lo que para ellos eran casas pobres, balcones con macetas, se había convertido en un nido de acero. Atrás, alguien sacó una bandera blanca improvisada en un pañuelo. Otro la bajó de un manotazo, terco por no aceptar el golpe. En esa pelea interna, un tercer trueno se les metió en el pecho. Nadie escuchó la orden completa de retirada. Apenas el primer verbo, y luego otra vez el mundo se partió en dos. Ruido y más ruido. Los mexicanos no gritaron victoria. Cargaron, secos, con los dientes apretados. Ya sabían que esto era largo. En medio de la humareda, entre ecos rebotados, el contexto se volvió claro como un mapa en llamas. Venían de cruzar fronteras con soberbia, aprendida en cuarteles, convencidos de que todo era cuestión de empujar. Que en México se entra y se toma asiento. Pero esas calles, montadas en piedra vieja, con puertas bajas y patios hondos, no perdonan a quien las subestima. Aquí, la artillería no es solo cañón, es voluntad encajada en hierro. Es la mezcla de sudor y aceite que hace que un tubo feo, atornillado a una cureña remendada, acierte como si llevara siglos esperando ese blanco. Y ese día, frente a su desdén, la ciudad entera se convirtió en batería. Cada milímetro de fachada escondió puntería. Aprendieron, a golpes, que no hay desfile en lo ajeno cuando lo ajeno es México. El suelo empezó a vibrar como si bajo las piedras pasara un río. No era agua, era miedo. El miedo del invasor cuando siente que el mapa ya no obedece. Cuando entiende que cada esquina guarda una mano que sabe tirar del gatillo, que sabe cuándo respirar, cuándo no. Un cabo estadounidense dejó caer su mosquete, con los dedos entumidos por el retroceso, incapaces de sujetar más. Miró hacia atrás buscando una avenida limpia. Encontró otra barricada. Muebles, carruajes rotos, colchones viejos. Todo se vuelve muro cuando el que defiende sabe convertirlo. Un cencerro de ganado sonó en el fondo, y por un segundo pareció una campana de asalto. No lo era. Solo marcaba, cruel, el paso del tiempo, el minuto que, según ellos, nunca íbamos a aguantar. Ese minuto se prolongó en horas. Desde un jardín interior, un artillero joven, con la cara tiznada, le preguntó al viejo, ¿ahora? Ahora, dijo el viejo, y apoyó su mano en la cureña, como quien se despide de un caballo. El pavimento saltó con el golpe. El cañón escupió letras indelebles en el aire. Las esquirlas cantaron. Una puerta frente a ellos se astilló. Y en la grieta aparecieron ojos enemigos, agrandados por el miedo. Los artilleros no odiaban a esos ojos, no tenían tiempo para eso. Tenían un trabajo: sostener, cargar, disparar, respirar poquito, volver a cargar. La disciplina que ellos despreciaron estaba aquí,
en esta cadencia. El humo, denso, hacía figuras raras que el viento no podía llevarse. El patio olía a pólvora, a madera caliente, a cuero viejo. Nadie retrocedía. Los muros, marcados por el fuego, parecían más firmes. La callejuela del costado se convirtió en un infierno controlado. Detrás de un aljibe, asomó la boca de una pieza más pesada, una reliquia de metal grueso. La pintaron con cal para camuflarla entre la pared. Cuando la encendieron, el fogonazo fue una lengua de sol dentro del horno urbano. La metralla barrió a ras de suelo, levantó polvo, levantó botas. Un árbol joven perdió hojas de golpe, como si hubiera envejecido en un segundo. Gente adentro, niños y ancianos, contuvieron la respiración, contaron 5, y cuando pasó el zumbido, siguieron pasando cubetas y cartuchos. El cañón abrió su propia ventana en el muro de enfrente, un hueco nuevo en la arquitectura. Las hebras de cal cayeron en los hombros de un artillero que ni se las quitó. Tenía otra carga en la mano. El peso del hierro no lo intimidó, lo definía. Las órdenes estadounidenses empezaron a sonar como súplicas con uniforme. Sigan, reagrúpense, cúbranse. Palabras que se disuelven en humo cuando el hierro llueve. La bandera enemiga, antes recta, cedió un poco, porque el aire mismo pesaba. Los cascos truenan cuando caen, pero en ese instante sonaban como campanas rotas. De los balcones, los mexicanos sostuvieron sus posiciones, apenas asomando lo necesario para apuntar. No había desperdicio de pólvora. Cada mecha se cuidaba como si fuese pan. Al acercarse otro pelotón enemigo, un silencio extraño precedió al estallido. Los artilleros dejaron que dieran 2 pasos más. En ese hueco de esperanza que se da el que avanza, cayó la descarga. Las rodillas enemigas se doblaron al mismo tiempo. No hay coro más frío que ese. En el repliegue, intentaron usar las casas para tomar respiro, pero las puertas ya estaban clavadas por dentro. Desde los patios, los mexicanos habían adelantado las piezas, arrastrándolas con sogas, fuertes como mulas, las rodillas raspadas, la piel de los dedos abierta y sin queja. Un cura llevó pólvora en un costal, un cartero trajo mechas, una costurera cortó tiras de sábana para amarrar cureñas, todos empujando el mismo hierro. El enemigo no veía esa corriente bajo la tierra. Veía disparos. No entendía que cada disparo llevaba nombres de quienes lo habían hecho posible. Vino otro trueno. La calle volvió a sacudirse. La mecha corta ya besó el oído de un artillero y le dejó un zumbido que iba a llevarse al sueño por años. En ese zumbido iba la certeza. Aquí resistimos con lo que sea. La tarde se volvió un paño espeso donde los disparos cosían su patrón. Los estadounidenses, que al principio entraron con paso firme, ahora buscaban esquinas donde no hubiera sombra de cañón. Pero todas las sombras eran posibles cañones. Empezaron a pedir humo para cubrir la retirada, pero el humo ya estaba de parte de México y no obedecía a órdenes extranjeras. Las paredes, quemadas, tenían manchas nuevas que parecían mapas del futuro inmediato, rutas cerradas, pasos prohibidos. Un oficial, con la cara tiznada de negro, gritó algo sobre honor. La palabra se le pegó a los dientes y salió agria. En el patio principal, los artilleros se permitieron un sorbo de agua caliente, amarga de pólvora. No era descanso, era combustible. Volvieron al tubo, al trapo, al cálculo instintivo del peso del bote. Hubo un momento de calma que no era paz, era el aire guardando un suspiro grande. Los artilleros mexicanos revisaron cuñas, apretaron sogas, hicieron señales con la cabeza. El sol, más bajo, pintó las fachadas de naranja, y el humo se volvió dorado por instantes. En ese oro falso, los estadounidenses creyeron ver una salida, una calleja limpia al fondo.
La tomaron con lo que quedaba de orden. Al segundo paso, las macetas del balcón de la derecha cayeron, y no eran macetas, eran sacos de clavos y piedritas amarradas. Tropezaron, abrieron flanco. Desde el patio, los mexicanos prendieron. El primer disparo los detuvo, el segundo los devolvió al inicio de su miedo. El tercero ya fue costumbre, y en esa costumbre comprendieron que aquí la calle educa a quien la pisa mal. El rumor de refuerzos enemigos se disipó como promesa que nunca llega. Sus mensajeros, pálidos, regresaban con ojos de ver más humo. El mando estadounidense entendió que aquello no era mala suerte, era diseño. Los mexicanos habían trazado con pólvora un laberinto que solo se recorría pagando, y ya iban caros. Empezaron a dejar atrás cajas de munición para correr más livianos. Mal gesto. Un vecino, con manos rápidas, jaló una de esas cajas bajo una puerta, entregó cartuchos a un artillero. El ciclo se cerraba con ironía. Su munición, nuestro trueno. Un perro confundido se escondió bajo una carreta. Sus ojos reflejaban fogonazos como si guardara rayos. Alguien tosió, y la tos tenía polvo. La lengua sabía a metal. Así sabe la resistencia cuando calienta. Los estadounidenses intentaron, por última vez, entrar con bayoneta al patio donde creían que estaba el corazón de la defensa. No sabían que ese corazón latía en varias casas, en varias manos. Saltaron el umbral y encontraron, a 3 pasos, la boca negra que respiraba humo. Un artillero mexicano, con una cicatriz en el pómulo, no parpadeó. La mecha tocó el oído del cañón, y la casa entera rugió. Las paredes vibraron. Un cuadro de virgen se movió y volvió a su sitio. El retroceso empujó la cureña 2 dedos. Los topes de madera crujieron, pero aguantaron. Cuando el humo se adelgazó, el patio tenía un silencio raro, lleno de cosas que no se dicen, solo se entienden. Del otro lado nadie hablaba de desfiles. Hablaban de salir vivos. Hablaban de pedir perdón a las piedras por haberlas subestimado. La noche cayó, con el olor de los cañones apagados a cubetazos. El metal, aún tibio, soltaba un vapor agrio. Los artilleros limpiaron las ánimas con trapos, recogieron casquillos improvisados, contaron mechas. Una luna tímida asomó entre las nubes. Vio el humo colgando y se escondió. Los estadounidenses, acampados a distancia prudente, curaban heridas sin ceder al sueño. De su lado nadie decía, no aguantarán un minuto. Esa frase murió entre las primeras piedras. Del lado mexicano, no hubo festejos ruidosos. Hubo un silencio firme, de gente que sabe que vendrán otra vez, y otra vez habrá que empujar los cañones entre macetas y recuerdos. La ciudad respiró hondo, con los ojos abiertos. El suelo guardó el trueno bajo la piel, listo para volverlo a soltar cuando el orgullo ajeno vuelva a equivocarse de puerta. A la mañana siguiente, el sol reveló cicatrices nuevas en los muros. Las fachadas tenían manchas negras como manos estampadas. La calle olía a pólvora añeja y a metal lavado. Los mexicanos repasaron sus piezas, enderezaron clavos, reforzaron cuerdas. Nadie se creyó invencible, se sabían obligados. Cada guarida de cañón se afinó, cada línea de tiro se ajustó 2 dedos. Una niña pasó con un canasto, dejó un trozo de pan junto a un artillero. Él lo partió, lo guardó en el bolsillo y siguió midiendo a ojo la distancia al zaguán enemigo. Del otro lado, se veían miradas más quietas, menos altivas. La soberbia, cuando se encuentra con piedra firme y pólvora, aprende. A veces aprende tarde. Aquí aprendieron entre gritos y silencios. Aprendieron que en esta tierra, la artillería habla lento, pero cada frase deja marca. No todo fue ruido. Hubo momentos de respiración contenida, donde un insecto sobre un alféizar parecía más fuerte que una bayoneta.
En esos instantes, se escuchaba el rayo lejano de un trueno que no era de clima, era de memoria. México guarda sus truenos en patios, en corredores, en manos que saben usar un cuchillo y un cabo de cañón. No se disfraza de heroísmo de teatro. Ajusta una soga, aprieta una cuña, espera. Y cuando el enemigo cree ver comedia en nuestras pelas remendadas, el telón que cae es de hierro. La frase "no aguantarán un minuto" se quedó sin dientes en la boca que la dijo. Se fue desgranando, como grano mal trillado, cada vez que un fogonazo tomaba aire. Los que creían venir a enseñar disciplina, se encontraron con la más dura, la del que no suelta la línea, aunque le ardan los dedos. Alguien recogió una hebilla enemiga, abollada y con la marca de un clavo de metralla. La guardó en el bolsillo como recuerdo y advertencia. No era trofeo de vanidad. Era una prueba de que ese metal había cambiado de dueño y de destino. Ahora contaba una historia que no querían escuchar. En un rincón, un artillero se quitó el zapato, revisó una ampolla abierta por arrastrar la cureña, se volvió a calzar sin un gesto de queja. Su mirada estaba en la boca oscura del cañón, como si mirara el horizonte a través de ella. Los estadounidenses ajustaron cinturones y promesas, jurando volver con más. Podían traer más brillo, más botas, más tambores. Aquí ya sabíamos el sonido que de verdad cuenta. Es el que hace el hierro cuando entiende que esta tierra no se abre, se defiende. Los días siguientes, la ciudad talló su estrategia como se talla una piedra dura, sin apuro, sin olvidar aristas. Los cañones, algunos con el metal ya fatigado, se reforzaron con abrazaderas improvisadas. Un carpintero hizo topes nuevos con madera de mezquite. Un curtidor arregló cueros para amortiguar vibraciones. La artillería mexicana, esa que iban a despreciar, se volvió familia del barrio. Sabía dónde apoyar su fuerza para no romper, sabía dónde morder sin romperse los dientes. Y cada ajuste tenía un costo que el enemigo pagaba al siguiente intento. No había cartel de bienvenida, había una línea de fuego fina y paciente. Llegaron nuevas columnas, y el guión se repitió con variaciones, nuevas burlas, viejas respuestas. Siempre el mismo desenlace. Las risas se ahogan mal cuando el humo les llena la boca. En los informes que mandaron lejos, tal vez dijeron resistencia inesperada, palabras limpias para un desastre concreto. No escribieron el olor a pólvora que les cerró la garganta, ni la forma en que el hierro les mordió las manos. No hablaron de las puertas que no cedieron, de los balcones que vomitaron metralla, del silencio obstinado que encontraron. México no presume esas notas, las deja en los muros y en la piel. Cuando alguien pregunte por qué aquella calle nunca se barre del todo, sabrán que ahí cayó un bote de metralla redondo, como un corazón en llamas. La artillería pesa, sí, pesa el metal, pesa el compromiso, pesa el recuerdo. Y en México, cuando hay que empujar, se empuja. Cuando hay que apretar la mecha, se aprieta. Hasta que el invasor entiende que no está invitado. En medio de esa tensión sostenida, hubo también palabras cortas que se quedaron flotando. Aguanta, apunta, ahora. El idioma de la defensa no necesita más. Los cañones, toscos, lo entendieron y lo hablaron en cada estallido. Un oficial mexicano pasó la mano por el tubo tras un disparo y se quemó apenas. Sonrió sin alegría. Ese calor era vida. Era señal de que el barrio respiraba. Del otro lado, se escuchó un trompeta apagar su nota a medias. No era un error de música, era miedo metiendo la mano en la garganta de quien pretendía marcar el paso. Un gato cruzó el patio con desparpajo y se sacudió el hollín de encima. Hechas las cuentas, nadie del lado mexicano se debía nada. Habían pagado con sudor y humo cada palmo. Continuarían.
Cuando por fin el enemigo aceptó que el desfile se había convertido en otra cosa, en ese tipo de pelea que no sale en estampas brillantes, intentó negociar su salida. Las palabras vueltas moneda pobre en la boca de quien llegó a burlarse. No había crueldad gratuita en la respuesta mexicana. Había hechos. Cada metro que creyeron gratis ahora tenía tarifa impuesta por cañón y por sangre. Los dejaron ir cuando ya no podían fingir orgullo, cuando sus botas arrastraban pena. Se fueron mirando sobre el hombro, esperando otra descarga que no vino. No hacía falta. La última palabra ya había sido dicha por los muros. Quedaron atrás sus juramentos de minuto. Esa medida de tiempo, tan confiada, se había vuelto ridícula. Aquí el tiempo lo marca la voluntad, y la voluntad, en México, no se acorta por burlas. En los patios, después, alguien barrió casquillos, otro recogió piedras, un tercero apuntaló una puerta. Nadie contó victorias en voz alta. Contaron los cañones, uno con grieta nueva, otro con la boca desportillada. Se pusieron vendas alrededor, como si fueran personas. Se limpió la pólvora de las manos con limón, con ceniza, con lo que hubiera. La piel quedó perfumada de guerra. La ciudad anotó, sin escribir, que cuando toquen la puerta con soberbia, la respuesta saldrá de las entrañas, por el tubo negro que aprendieron a llamar por su nombre: defensa. De noche, otra vez, los perros volvieron a ladrar, pero ya como rutina. Y en cada sueño ligero, cada artillero rehecho volvía a ver el fogonazo, no con miedo, sino con la calma de quien sabe que cumplió el deber. Sus comandantes, de uno y otro lado, hicieron sus balances. Los invasores hablaron de ajustar tácticas, de aprender del terreno, palabras que intentan cubrir la herida con gasa delgada. Los mexicanos hablaron poco, miraron sus piezas, tocaron sus boquillas, levantaron las cureñas para ver debajo si el suelo había sufrido. No hubo vanidad en el gesto, hubo continuidad. En algún patio, un niño pasó la mano por las letras que alguien había grabado en la madera. Un nombre, una promesa, un no soltaremos. Ese niño creció sabiendo que la ciudad le había hablado en trueno, y que el trueno no era de tormenta pasajera, era de raíz, porque aquí, cuando viene el de fuera con paso falso, la respuesta sale pesada, exacta, sin flores, artillería pegada al corazón del barrio. El eco de aquella jornada se quedó en los cerros. Los que suben, años después, a buscar aire, se encuentran con trozos de hierro enterrados entre hierbas. No son basura. Son palabras oxidadas que todavía dicen lo mismo. Nunca subestimes a quien no tiene más que su casa y su decisión. Los estadounidenses aprendieron a moverse distinto, a respetar muros que antes creían adorno. Pero ya sin la risa primera. Esa ya no volvió. México siguió su vida dura, remendando lo roto, arrastrando lo que seguía sirviendo, preparando la próxima sorpresa que no es sorpresa para quien vive aquí. La artillería, pesada de verdad, no se midió en libras, se midió en cabezas firmes. Esa medida, imposible de pesar en balanzas ajenas, fue la que inclinó la calle. Hubo quien quiso reescribirlo como si todo hubiera sido un percance, una esquina mal calculada. Los que conocen el olor del humo saben que no hubo accidente, hubo voluntad. Hubo manos de tierra que encontraron en el hierro un aliado. Hubo ojos que no parpadearon cuando la mecha dibujó su chispa. Y hubo un barrio entero que respiró al mismo ritmo. Si en algún borde del mapa alguien cree que aquí todavía se desfila, que recuerde esa frase vieja que arribó en botas limpias y salió en camilla. No aguantarán un minuto, decían. Ese minuto se volvió pared. Y la pared, cañón. Y el cañón, voz. Y la voz, México. No hay arruga en esa declaración. Se queda plana y firme en la piedra. Aquí no entran sin pagar. En la memoria,
Los nombres de los que jalaban la soga y de los que sostenían la mecha se mezclan con la ciudad misma. No importa si eras minero, herrero, costurera, niño de mandados. Todos pusieron peso en la cureña. Todos se quedaron sordos un poco. Todos aprendieron a contar con la boca cerrada y los ojos abiertos. Del otro lado, los que vinieron a dar lecciones se fueron con la primera que de verdad vale: respeto. Respetar el lugar donde entras, respetar el hierro que te rompe, respetar la gente que aguantó y empujó. No necesitaban llamarnos héroes, bastaba con que dejaran de reír. Y dejaron. Porque aquí, cuando el orgullo ajeno se enfila mal, el golpe llega desde donde menos esperan. Un tubo feo que habla por todos. Algunos contarán que ese día los cañones mexicanos parecían viejos. Lo eran. Viejos como las costumbres que sostienen una casa. No lucían, hacían. Su madera tenía vetas como manos. Su metal estaba rayado como un rostro curtido, pero ahí, en esa rayadura, había un mapa de cómo disparar derecho. Si el enemigo esperaba brillos, encontró marcas. Si esperaba cornetas, encontró campanas de iglesia llamando al siguiente tiro. Y si esperaba miedo, encontró calma. Esa calma que no es descanso, es filo. Con cada fogonazo la sombra de la burla se achicó hasta no ser nada. Colonas bonitas no sirven cuando la calle es dura. Aquí aprendieron a la manera mexica, a base de pared, cable, piedra, mecha y convicción. Nada que se compre con monedas. En los libros puede que pongan fechas, nombres, flechas. Aquí no hicieron falta esas líneas para entender. Bastaba recordar el olor. Bastaba tocar la madera chamuscada del quicio donde se afirmó el cañón. Bastaba ver el color del hollín sobre la barda. En el aire, durante semanas, flotó ese gusto a pólvora que se pega al paladar. Nadie lo maldijo. Era recordatorio. Era un «aquí estuvimos» sin firma. Los estadounidenses no olvidaron tampoco. Sus botas guardaron piedras de esa calle, clavadas en la suela como si el suelo no los quisiera soltar. Siguieron su marcha hacia otra parte, más callados. Y México se quitó el hollín de la cara sin perder la mirada. No se ganó nada gratis. Se conservó lo único que vale: el suelo. Si alguien, después, en alguna barra o despacho lejano, volvió a decir «no aguantarán un minuto», ojalá alguien le haya contestado con el silencio de ese cañón. Porque el silencio también pesa. Pesa más cuando viene de gente que ya demostró de qué está hecha. A los que lleguen con botas nuevas y promesas viejas, se les repetirá el guión sin prisas, porque la paciencia también es arma. Se abrirán las puertas que no dan a salas, sino a bocas negras que escupen razones. En cada barrio vive un artillero dormido en la memoria, esperando que lo despierten mal para ponerse de pie. Y cuando se pone de pie, la calle se organiza sola, las manos encuentran su sitio, el hierro canta, y la soberbia baja la cabeza. Los muros guardan secretos que solo revelan a los que empujan desde dentro. Ese día, cada grieta fue aliada. Por ahí miró la ciudad, por ahí apuntó. La luz que entraba apenas dibujaba líneas sobre las piezas. Un gato las cruzaba como si leyera, y los hombres recogían esas líneas y las hacían disparo. Ningún manual enseña ese modo. Lo enseña el hambre de libertad y el orgullo llano de no dejarse. De eso estaban hechos esos botes de metralla. De clavos, sí, pero también de promesas no escritas. Cada vez que el tubo escupía, alguien en otro patio decía «gracias» hacia nadie en particular. Las gracias eran para la calle misma, por sostener, para la bóveda del cielo por no caerse, para el hierro por obedecer al pulso correcto. El enemigo, obstinado, probó otra vez su suerte en la esquina que creía olvidada. Encontró el mismo recibimiento, quizá con menos sorpresa, pero con igual peso.
Las fachadas, ya marcadas, no se disimularon. Mostraron sus cicatrices como anuncios de que ahí ya se había cobrado. La artillería mexicana no cambió su forma de hablar. Lenta, grave, exacta. A veces una voz se quebraba y otro la recogía sin ceremonia. Cambiar de manos no cambió de tono. El patio olía a café frío, mezclado con el estómago vacío y la pólvora. Era un olor que no asusta a quien sabe que defiende. Al final de esa nueva intentona, volvieron a verse espaldas enemigas apuradas. El eco de sus pasos se fue haciendo pequeño, hasta ser rumor de disculpa. No hubo persecución. No era orgullo de cacería. Era afirmación de raíz. Dejar que recogieran su orgullo y sus cascos torcidos era parte del aprendizaje. Debían irse con tiempo para pensar, para entender que esa calle no era suya y no se prestaba para desfile. Los artilleros mexicanos desmontaron apenas lo necesario, limpiaron lo básico. Dejar el resto a la vista fue mensaje claro. Aquí siempre hay un cañón a 2 minutos de latir. No hace falta mostrarlos todos. Basta con que el que venga recuerde que el último que lo llamó chatarra perdió la risa. El sol les pegó en las espaldas al salir. Se voltearon poco. Aquí no se presume. Se mira al frente, al siguiente día, al siguiente empuje, al siguiente fogonazo si hace falta. Una lluvia corta cayó y quiso lavar la calle. Hizo charcos, movió el hollín en ríos mínimos que bajaban por la cuneta. Las marcas se ablandaron, pero no se fueron. Hay cosas que el agua no borra. El yodo en las heridas, el limón sobre el humo de los dedos, las manos que vuelven a ser manos después de ser garfios. Un niño saltó sobre un charco y salpicó a un artillero. El hombre lo miró y le guiñó un ojo. Pequeña paz en medio del hierro. Del otro lado, la lluvia tapó por un instante los rastros de la retirada, pero no tapó el sonido. Ese sonido que se queda detrás de los párpados y te habla de dónde te equivocaste. Ese día, el error se llamaba soberbia y la corrección, México. Los rumores cruzaron la región como viento que trae historias. Se decía que en esa ciudad los cañones hablaban desde las paredes, que las macetas eran granadas sin ánimos de viajar, solo de caer rectas, que los vecinos sabían el momento en que el humo cubre mejor. Había exageraciones, claro, pero a los que llegaban de fuera les alcanzaba con ver una barda ennegrecida para que el paso se les hiciera más pesado. Que así sea. A veces la fama protege. A veces la fama es la primera descarga de una batalla que quizá ni haga falta. Los que mandan allá lejos gustan de mapas. Que aprendan a dibujar humo, porque si no lo hacen, volverán a mandar sus uniformes a caminar, donde solo prospera el que se agacha y aprieta los dientes. La lección no fue de estética. No lucimos mejor tras la humareda. Fue de dignidad, de sostener lo que se es sin pedir permiso. Los estadounidenses, con su maquinaria impecable, aprendieron que el hierro sabe a cosas distintas en cada suelo. Aquí sabe a milpa, a mina, a barrio, sabe a manos curtidas que aprenden rápido a medir y a disparar. En los papeles quedó escrito de otra forma, tal vez, pero los papeles no huelen, y el olor es la verdad más terca de la batalla. El olor de ese día fue uno que no se olvida. Y si alguien, un día, quiso volver con frases de 1 minuto, la calle le contestó con su cronómetro. Cada metro cuesta. Cada risa cuesta. Cada arrogancia paga peaje doble. Un artillero guardó, envuelto en trapo, un pedazo de metralla con el borde limpio. Le parecía casi bonito. Era la belleza áspera de algo que hizo su trabajo. Siguió, después, a su casa. Dejó el metal sobre la mesa, al lado de un vaso de agua. Lo miró un rato y no dijo nada. Tenía las manos negras aún. La novia le limpió la frente con un trapo húmedo.
Él sonrió poco. No era para celebrar, era para entender que lo que cuesta se guarda bien. Al día siguiente, volvió al patio. El cañón lo estaba esperando, inmóvil, con su boca tapada por un trapo para que no le entrara polvo. Le quitó el trapo. Lo tocó como se toca el hombro de un amigo. Volvieron a estar listos. Así se sostuvo la ciudad, con hierro, con humo, con silencios. Nadie pidió medallas. Los que vinieron a darlas no pasaron de la primera esquina. Mientras tanto, los patios siguieron siendo patios, con gallinas, con risas pequeñas, con mesas donde se amasa pan. Y a un lado, las cureñas dejando marcas sobre el piso. Esas marcas son firmas más honestas que cualquier pergamino sellado. Dicen, aquí empujaron. Dicen, aquí no se dieron. Dicen, aquí se midió la risa con pólvora. El enemigo se fue con otra idea de México. Tal vez no se llevó amor, ni buena hierba para la memoria. Se llevó respeto. Y eso, para nosotros, fue suficiente. Lo demás se trabaja día con día, con el mismo pulso que prendió la mecha. En las tardes, cuando el calor cae, los viejos cuentan lo que quieren, sin nostalgia de postal. Dicen que la artillería habla un idioma que no cambia con los años. Dicen que el peso del tubo es el mismo que el de la promesa que se hizo cuando se arrastró la primera vez. Dicen que los que se burlaron ya no vuelven a hablar bajito en estas calles. Los jóvenes escuchan con los ojos abiertos. Aprenden dónde poner el hombro si hace falta, dónde poner la mirada para medir sin regla. No hace falta más. La ciudad recoge sus sombras y las dobla como cobijas. Y bajo esas cobijas, siempre, hay un hierro durmiendo con un ojo abierto. No es paranoia, es memoria. Alguno dirá que todo esto es romanticismo, que el hierro no distingue banderas. Y es cierto, no las distingue. Pero el que aprieta la mecha, sí. Y aquel día, quien la apretó, lo hizo por una bandera que no se suelta, aunque las manos sangren. Lo hizo por una puerta que no se rinde, aunque la empujen. Lo hizo por una calle que no se dobla, aunque le griten. Y eso no necesita adornos. Solo un tubo, un trapo, una cuerda y tiempo. Tiempo que se estiró mucho más de un minuto. Tanto que el enemigo perdió la cuenta. Y cuando uno pierde la cuenta en casa ajena, lo respetuoso es dar la vuelta. Si no, la vuelta se la dan a uno a punta de metralla. Los norteños que vinieron con la lección de que la disciplina conquista, se encontraron otra disciplina que no aparece en manuales, la del que barre su patio antes de encender la mecha, la del que quita cada piedra suelta para que el retroceso no mueva la pieza de su asiento, la del que hace fila no para un desfile, sino para pasar cubetas en cadena, la del que respira poco para no gastar aire del vecino. Esa disciplina, invisible para ojo soberbio, pegó más duro que cualquier corneta de cuartel. Se fueron sabiendo que el libro no alcanza. Se fueron sabiendo que aquí se aprende con los dedos, y que esos dedos, cuando aprenden, no olvidan. Una vez que aman una puerta, no la dejan, ni con humo, ni con canto ajeno. La artillería pesada de México no fue solo metal grueso, fue peso moral, fue carga compartida por la gente de la cuadra. Fue el abuelo que acercó su bastón a la rueda para frenarla justo donde debía quedar. Fue el perro que ladró en el segundo exacto en que hacía falta ruido. Fue la campana que sonó para dar ritmo. Fue el vaso de agua que evitó que una mano temblara demasiado. Todo eso pesó. Todo eso cayó sobre el enemigo que había llegado ligero de respeto y lo hizo caminar más despacio, más pequeño, más humilde. No hay otro nombre para eso que no sea el que ya sabemos. Se llama México puesto de pie. Y cuando eso ocurre, no hay minuto que alcance para pasarlo por encima. Quedaron, sí, marcas en nosotros.
Oídos que suenan distinto. Sueños que empiezan con fogonazos. Bajos del alma que se tensan cuando alguien toca la puerta con rudeza. No pasa nada. Es el precio de estar vivo en tierra que se defiende. Los que tiraron del cabo. Los que limpiaron el ánima. Los que contaron hasta 3 una y otra vez. Se conocen entre ellos sin decirse palabras. Se saludan con el mentón. Se pasan trapos como quien pasa secretos. Y si mañana aparece otro que se cree invencible, van a hacer lo mismo sin ninguna prisa por la gloria. Porque ya sabemos que se puede. Porque ya demostramos que las risas de fuera se apagan con humo de aquí. Y eso no se negocia. Si alguna vez vuelven con nuevas chaquetas, con dientes apretados por venganza, la ciudad no va a preguntar por qué. Va a volver a poner el hombro en la cureña, el ojo en la línea, la mecha en el oído. Va a volver a oler a pólvora días enteros. Y va a volver a decir, sin decirlo, que el precio no ha bajado. Al contrario, sube con cada burla. Es tarifa dinámica de dignidad. Nadie aquí busca ese cobro, pero nadie piensa perdonarlo si hace falta. Y en esa esperanza de que no vuelva a hacer falta, se vive. Pero no se descuida la mecha, se guarda seca, se guarda cerca, porque hay quien confunde paciencia con cobardía. Y aquí, la moneda falsa se rompe en el primer disparo. Sobre un pollo, al pie de una pared con manchas de hollín, alguien escribió con carbón: «Aquí no se entra sin hablar con el fuego». No fue un poeta. Fue un vecino con manos negras, con el pulgar manchado de pólvora. Entendía que los que vengan necesitarán traducción. No hay mejor traductor que el cañón bien apuntado. El metal no miente. Si la calle está enojada, el cañón lo dice. Si la calle está firme, el cañón lo firma. Si la calle te acepta, el cañón te deja pasar. Si no, te devuelve por donde viniste, con respeto obligado. Los estadounidenses aprendieron esa gramática. Algunos la olvidarán con el tiempo. México no. La repite en silencio cada vez que barre su patio, cada vez que asea una puerta, cada vez que toca el hierro con la yema del dedo. Para el que necesite cifras, hay otras bocas que las pronuncien. Aquí preferimos pronunciar ese «no se pudo» que dijeron al irse con otro sentido. No pudieron pasar sin pagar. No pudieron sostener su risa. No pudieron domesticar la calle. No pudieron con el peso que aquí se pone cuando hay que ponerse. Ese es el balance. No hay cohetería en contarlo. Hay una voz baja, áspera, que vuelve al patio cuando anochece y repite los pasos de aquel día. Cargar, limpiar, apuntar, disparar, respirar. El humo se pega al techo, el perro se echa en la puerta, la casa cruje como árbol viejo. Y la ciudad, completa, duerme con un ojo abierto. No por miedo, por costumbre de guardia, por amor propio. La última imagen que se llevaron, quizá, fue la de una puerta entreabierta. Detrás, se veía el perfil de un cañón cubierto por un trapo. Si mirabas bien, había una mano sobre la cureña. No temblaba, esperaba. Ese gesto simple vale más que cualquier estandarte capturado. Dice lo que tiene que decir. Aquí estamos, no nos movimos, no nos moveremos si vuelves. Ese día aprendieron que México no acepta minutos prestados ni desfiles gratuitos. Y nosotros confirmamos, con la boca manchada de humo y los dedos curtidos, lo que siempre supimos. En este suelo, nadie entra gratis.